marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tod di porbadia, na tumampalangi dohot tanoon. Unak komabiar, ahu dobonana dohot ujungna. Ahu dona mengulu rodi saliling nililing na, jala diado anak kisu, diwanu toru dohot hamatian. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mulai te dohami tuho, ale di teluan hodo dosa dot hamatian, marhite ite hamamatemi, ala di sodangi hodo tanoman mi, asa marpakirimon na mangulu hami, ala ni ahihon mi, dan pola me biar hami mida hamatian, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami, di pasaut hodo hami sian ahulomon tuhatiuron, sian hamatian tuhanguluan, atong pargogoy mahami memuji dot mangului ho, ari-ari pasangapon ho di bagasan hapursiaon na mangulu, paima saat hami tulabungmu. Amin. Mari demahita. Sikap nipati ni debata, sihangulor tadi bagasan pestata sadarion, tarsurat di sada Korin onom, ayat 20. Ayar gado hamu ditobus, dibahani pasangap hamu ma debata, marhite-hite daging muna, dohot marhite-hite tod di muna, ay debatado na punay, idosa na, martang yang mahita lau mangidugugo siyan debata, mangulahon pati nay. Alay Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na bar tupati mi. Amin. Tapuji tuata marhite pungan kor ina.
Merede mahita. Jauh-jauh doho tangyang tumanopoti dosa. Hamu akadongan mardosa do hita tu debata diganu mulota, mardosa di pangalaho, mardosa hita di hata, mardosa do di pikiran, salut hadirota tung mardosa do. Dibahani tapasere marohata, martangyang mahita mangido hasesani do sata. Ale Tuhan debata amanami na di bono gijang, ramudo hami di jolom, ale horo patupanu hasasan di dosa di hami, halak nadangolon, marhite-hite anak hawlongan ni roham, saya palua mahami sian kabos lisop ni dosai, asaunang lonong hami, songon nang sian akkana makosop hami, saya asima roham di hami akkana marsakot dosa nami, saya unang tabunihon bohim mardopok kami, ay hagugutan situtu do hami, hapugani mamangalusi hami, jala sepatinggil mapinggolmu ganup ari tumangihon anggu-anggu nami, asatung malua situtu hami sian hamatian nami. Tabigima hata baga-baga ni debata taringo tu hasisan ni dosa. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangadionata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai, jala ibana do perdenganan taringo tu dosata,
alai dada hula taringot tu dosata, doho do taringot tu dosa ni salut portipion, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mari demahita. Tabigi mahatan di debata turpu epistel di hari Minggu Pasca na perjulu sadarion imana surat di Psalmen 100 tolu mamuka siana sada 15 tajahama margati soring sian hamima na perjulu ede sian si David puji ma Jehova ale tordiku jalan asa rohaku di bagasan memuji guarna nabadiai. Ibana do manesa do sam sudena, ibana pemalum akasahit musudena. Ibana pamahap roham marhite dengan basa asamula posoho songon pidong Raja Wali ido sahana mertua do na tumangihon hatan di bata jalan na upiopsa. Amin. Tapuji matuata marite kor ama.
Marede mahita. Tidakon maha porsiaw tay son nahina tidakon didongata sa porsiaw di sadok portipion ra mahita madok aw porsia di debata Jehova ido ama pargogona suatu dosa porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasadai imane tirbuni si Maria nagabi-gabi siatot di porbadia andorang suabubuan ido tuata na tumaon na bernit di panghuman na silatus, na mati terpajal lo ibana di hapinar silang, na tua tubano torut nung ditanom, na mula mangulo di hari patuluhon, na manai tu surgo, la hundul tu camune di bata Jehova, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana, pai mamula sogo tu tanoon, mangumi halak na mangulu do na mate. Aw porsia di tondi porbadia, jala dong sada huria nabadia, huria hatopanala Kristen akan nabadia, doho dia sesani dosa, doho dia tai namadok, mula mangulu disogok daging halak na mate, doho dia nguluan na sora suda. Amin. Tapuji tuata mari tekor pungan na basabulong.
Tapi gema titing ni huriata di bagasan nasa mingguan. Shalom, selamat Paskah Madita Saluna. Tabegi ma titing ni huriata di minggu Pesta Paskah na Parjolo tanggal 10 April 2020.
halak odeng matu nasida. Puasa luluan muna na mangolu di inganan niaka na mate, dang di son ibana, nunga di pahehe ibana, ingot hamuma na hinatahon na itu hamu, uju di Galilea ido pe ibana, ay di dokdo, ikon pasahaton anak ni jolmai, tutangan ni halak pardosa, jala jadi diparsilak konoton, jala mulak mangulu maibana diari patoluhon, jala diingot nasida ma hatanai, gebe mulak manasida sian tanomani diberitahon masa sudenai tuna 10 sadai dohot tudonganna saluhutna si Maria Magdalena mai dukkoni si Johanna dohot si Maria ni si Jakobus nang akan asing namandongai nasida pabuah hossa tuaka apostel hira turi-turia do akahatai di rohana sida jaladang dihaporsiai alehehe ma si Petrus marlojong tu tanomani dipauduk madirina pulik madida peak akka saput-saput nai dungi muli maibana uhud longang dorohana marningot nama sadisi imahatana akadongan sahuria ikut ingotot tado unok niha porsyota di dia di hari Natal do manang di pesta Paskah unok niha porsyota di pesta Paskah do. Inti iman Kristen itu adalah di pesta Paskah ketika Yesus bangkit dari kematian, bukan di hari Natal. Itu sebabnya dan seharusnya pesta yang lebih besar itu adalah Paskah daripada Natal. Tapi kenyataannya pesta Natal lebih besar daripada pesta Paskah. Mengapa Paskah itu hari ini menjadi inti, menjadi pesta yang harus lebih besar daripada pesta Paskah, daripada pesta Natal? Karena Yesus telah bangkit. Itu intinya. Alani haheheo ni Tuhan Yesus sian namate ima unok ni haporsyota. Bere kita mahamu akadongan. Tiki mate Yesus diparsilakon. Dohot ma mate pakirimonia kasih sian nai. Itu makanya ketika Yesus ditangkap di Taman Getsemani, para muridnya kabur ketakutan, cicing, laobe, marikat be menyelamatkan diri masing-masing. Mereka kabur. Martabuni mabiar sotung tartakub nasida. Disima putus harapan mereka kepada Yesus. Yang selama ini Yesus diagung-agungkan sebagai raja, tapi Yesus ditangkap bahkan mati. Iman mereka seolah-olah gugur, harapan mereka hancur. Tapi ketika hari ketiga, hari Minggu ini, Yesus bangkit dari kematian. Kita lihat tadi ayat 11, hira turi-turian, kayak cerita belaka, cerita dongeng, cerita bohong. Mereka masih nggak percaya Yesus itu bangkit. Tapi setelah Yesus menunjukkan hidupnya, dirinya yang sudah bangkit itu, mereka percaya, dan disitulah mereka ingat akan perkataan Yesus selama ini. Disitulah mereka mencari tahu, who is Jesus? Siapa itu Yesus sebenarnya? Mereka menggali siapa itu Yesus, di mana dia lahir, kapan dia lahir, apa ajarannya, kepada siapa dia bertemu, apa mujizatnya, apa perlakuannya, apa khotbahnya.
Kebangkitan Yesuslah puncak dari segala kesaksian para murid. Disitulah mereka mencari tahu. Sampurna mildo dung mati gabe maburu ate. Tahapus maya kadongan. Akan nasongoni dauma sakita hak Kristenon. Dangadong beguna nai. Tapapua matuaka keluarga tadi huta. Mau lo memang mau pergi ke kuburan keluarga, babereng madisi. Nang pola bedi buan manang si panganoni namatei, manang na sigaret na, karena tidak ada gunanya. Orang Yahudi pun begitu, dibuat rempah-rempah, karena itulah adat mereka, sama seperti adat kita orang Batak. Tidak tahu bagaimana suku yang lain. Tapi ketika mereka sampai di kuburan itu, ternyata Yesus tidak ada. Mereka sudah kesal, kenapa Yesus tidak ada di situ? Tiba-tiba datang dua orang malaikat. Diberitahulah dan diberitahukan juga kepada para muridnya. Dan sampai sekarang ayat 11 ini masih terjadi. Masih banyak orang yang tidak percaya Yesus itu bangkit. Saudara-saudara, apa bukti Yesus itu bangkit? Kalau di pengadilan itu, pengadilan orang Romawi, minimal saksi 2 orang, baru kebenaran itu adalah benar hukumnya. Itu di pengadilan orang Romawi. Sekarang ia menyaksikan Yesus bangkit lebih daripada 2 orang. Bahkan dikatakan di 1 Korintus 15 ayat 6. 1 Korintus 15 ayat 6. 500 lebih orang melihat Yesus itu bangkit. Jadi bukti Yesus itu bangkit itu adalah karena ada saksi, ada yang melihat. Bukti Yesus yang kedua bangkit apa? Pakaiannya sudah tinggal di kuburan, tidak lagi dibawa dia. Oleh karena itu, mempercayai Yesus yang bangkit jangan pakai ini. Para muridnya pakai logika, makanya dikatakan turi-turian itu, cerita bohong itu dongeng itu tidak benar. Karena memakai logika, bagaimana mungkin orang mati bisa bangkit lagi, hidup lagi? Enggak mungkin itu. Mempercayai Yesus bangkit adalah dengan iman. Sampai kapanpun Bapak Ibu, saudara-saudara dikasihi Tuhan, kalau kita mempercayai Yesus yang bangkit dengan memakai logika, tidak akan bisa masuk ke sini. Ilmu kedokteran pun saya pikir tidak akan mampu menjawab itu. Harus pakai iman, pakai kepercayaan, pakai keyakinan. Dari imanlah disambung kepada pikiran. Oh benar, Yesus itu bangkit. Buktinya apa? Banyak yang menyaksikan Yesus itu hidup. Saya katakan tadi di buah-buah ijuk, Yesus bangkit bukannya seperti zombie atau seperti cerita-cerita dongeng yang ada vampirnya atau dedemitnya, bukan. Itu makanya ketika Yesus menampakkan diri kepada para muridnya pun terkejut. Kenapa kamu takut, kata Yesus. Coba pegang aku. Hantu tidak punya tulang dan tidak punya daging. Itu hantu. Coba pegang aku. Aku punya tulang dan aku punya daging. Aku bukan hantu. Akulah Yesus yang bangkit. Oleh karena itu di pesta Paskah ini, khotbah ini mau mengajak kita semua yang ibadah offline dan online untuk percaya kepada Yesus yang bangkit itu. Itu bukan cerita dongeng.
Itu bukan omong kosong. Itu bukan turi-turian. Itu bukan cerita untuk tidur. Tapi itu adalah fakta Alkitab yang pernah terjadi. Yesus mengalahkan maut, mengalahkan kematian, mengalahkan iblis, dan mengalahkan dosa. Itu sebabnya hamu kadongan, karena Yesus kita adalah Yesus yang hidup. Yang kita sembah itu adalah Tuhan yang hidup, bukan Tuhan yang mati. Bukan Tuhan yang tinggal di kuburan, tapi yang Tuhan yang tinggal di surga sampai selama-lamanya. Oleh karena itu, melihat Yesus adalah melihat kehidupan. Itulah makna kebangkitan. Yang mati menjadi hidup. Itu sebabnya mari di pesta Paskah ini, semangat saudara yang mati selama ini, pengharapan saudara yang gugur selama ini, semangat kita yang selama ini lemah karena begitu banyaknya problema kehidupan yang kita hadapi. Gok parsorion muakamang kainang remaja na posubulung di pesta Paskaon neng pangulon di Batama. Iman kita mau dihidupkan lagi. Alani tidok di Sadakorin 15:10 tabuka bema bibelta. Kalau Yesus tidak bangkit, apakah kira-kira yang terjadi? Bahasa Indonesia saya pikir bisa dibaca 1 Korintus 15 ayat 17. Silakan siapa saudara-saudara dengan serempak membaca 1 Korintus 15 ayat 17 dengan suara yang sangat keras. 1 Korintus 15 ayat 17, dua-dua ya. Kalau Yesus tidak bangkit, sia-sia imanmu. Singkat cerita begini, kalau Yesus tidak bangkit, tidak ada gereja, tidak ada orang Kristen. Ekstrim. Tidak ada kebaktian, karena kita menyembah Tuhan yang mati. Tapi karena Yesus bangkit, ada pengharapan, ada iman. Kita tidak sia-sia menyembah Yesus. Tidak sia-sia kita ke gereja. Tidak sia-sia kita berdoa kepada Tuhan. Tidak sia-sia penguan ama, penguan ina, apa sebelum remaja latihan kor. Tidak sia-sia untuk bernyanyi bagi Tuhan. Tidak sia-sia untuk berbuat baik. Karena kita punya Tuhan yang hidup. Alani di pesta Paskah na parjoloon, pakai maha porsyaonmu laho mamereng Yesus nang mangolu. Yesus nang manaluhon hamatean, manaluhon dosa, manaluhon sibolis. Alani hamonangani Yesus, hamonangani hita sudedoi. Molo Yesus nang monang manaluhon hamatean, manaluhon sibolis, manaluhon dosa, nang aupe, nang akaina pe, nang akaama pe, remaja na pasobulung pe, boido makamonakon, boido monak kita, manaluhon dosai, manaluhon sibolisi, manaluhon hamateani. Itu. Jadi jangan lagi kalah dengan si iblis. Ngebiar biar yang si iblis sih. Ala dijami tahun songon ikan tuh. Ala marpora kita maralo sibolis. Nanaing madabo kita di bagasan dosa, gabolisok di dosa. Ala ni monang mahita kamang. Monang mahita kainang, remaja na posubulung. Sudah hita naro di parmingguanon nang dijabu nabe. Monang mahita. Manang dia petutu akahajahaton di portibion, nang di parngoluan munabe, nang di parkerejon munabe. Manang di dia petaho jupak kamu akahajahaton, hamun ako kamu ma. Iko monang do hita. Ala naung adong do jaminan di hita hamunangan na Sang Kristus.
anggo si boleh singa mabiar be mamerek kita, karena kita sudah di dalam Kristus. Jadi unang be dao hita siya debata, mau dipakulingi debata hita muaing marite jami taon, unang be dao be hita siya debata. Molo salelengon pergumul dalam keluargamu, maul domu tua kayanakon, maul domu tu inata, unang be lalap da songon ibe, dipakulingi debata manuaingon di pamonang dohamu, di pamonang dohamu, akan asodomu boy do di padumu di bata, ido hamonangani, alani unang be di padao be dirina siang gerejaon, di pajonok ma, alanong dihita do hamonangani Kristus, amin. Martanya mahita. Hamonangan mi Tuhan, hamonangan nami doi. Margogo jalamonang dohami manaluhur sibolis, manaluhur dosa, manaluhur najat, manaluhur narwa. Hamonangan mi Tuhan, hamonangan holong ni roha. Banang dia akka portibion, mambahen akka nasodenggan, mambahen akka keributan, mamena kahagoron, alai hamonangan holong ido na naing pataridahok kami di pesta Paskah na parjoloon. Ida ma tatap ma ros di huriami na marminggu di pesta Paskah sadarion, offline dan online. Asa toktong hami margogo, asa toktong marsigorgor haparosyaw nami tuho Tuhan. Ala naong adong tutu jaminan na siyako di hami, hangoluan na manoktongin nung ngarade di hami, asini roham sabing doi porosea hami, manang didia kamanami inanami remaja na posobulung ruasmon mangula kaulaon nasida na karejo di perusahaan nasida B nomor 33 berwira swasta di pemerintahan gabe pangajari gabe pangubati, manang dia petutua kausaha nasida tupak pasu-pasu ma ramoti ma padao sena kaparmaraan leo nagogon leo semangat leo na haipason nasyakko leo na hadameon, manang dia jupang ruas di huriami hamaolon di tonga-tonga ni parkarejoan, di tonga-tonga ni rumah tangga papos rohana sida Tuhan ala adong do Tuhan namonang marlaho nasuhut nang nasida pe dihamona kokodo manaluhon aka pergumulan nang pe di parkarejoan nasida nang pe di parumah tangga nasida anggiat ma dang daobe hamis yang gerejaon tuko pajonok kami ma diri nami solhot ringgas di parmingguanon. Yesus Tuhan nami ala nahodohu berek kami ala ni pasu-pasu nasida na marsahit Agusta Kristin Borusianipar amang MU Hutagalung homa tutuna pamalupon pasu-pasu nang akaros di huriam nomor ulang tahun hatu tubuh kelahiran di bagasa mingguon pasu-pasu nang ros di huriam nama ngalehon hamauliateon perpuluhan pilihan ibadah nabi tu huriamon pasu-pasu nang ros di huriam nang terdaftar bergabung rapdohot hami keluarga pangapuli ginting inanami renta FR Borusi Hombing rap 2 yang aku nasida anggiat Rosna Burju Ros di Huriamon jala terpasu-pasu nang dia kapar karejoan ramoti nang aka ulau nami di bagasan saminggu 7 lanon di partangan wilayah nama jabui homa tutu mangaramoti pesta Paskah na paduahon dohot senam
dohot PHD ama ina nang aka ulau ni huriam na asing ho matutu Tuhan na mangaramoti huriam HKBP Tamarunangon. Ale Yesus Tuhan nami jalo matang yang nami jalo maros di huriam na setoktong mangido pasu-pasu perana konon akan na posubulung mangido sirokap ditodi akan na kuliah dot na sikola SD SMP SMA leo na pistaran mau liate madiho marite Kristus si pangulu hami martangiang. Amin. Meredemeita, bu meta papumupilya tujulo, baik tepat tu diakoni sosialnya huriata. Sia nama te
hehe Tuhani dunga tutu hehe ibana ariodo na jinadihon ni Jehovah marlop-olop jala marasiroha mahita disi batu nang binolokon ya kapat de bagas imagabe batu parsuhi pinamasa ni Jehovah doi halongangan doi anggo di matatta las marohatta ala nunga hehe ibana lam girgir mahita mamuji warna dia kau laut tabe songoninang di bagas tabe ay nunga monang tuhatay nunga tartaban banwa turu danga dong be siya biarata ala hamonangan nai nunga partohap hita di hanguluan seleng-elengna atong ikut dohot mahita mamaritahon guarnai di bagas tabe lao songoni nang tunahumali yang pe borhat mahamu baritaho kamu ma pambahenan na halongangani tatangnya korma pelea tatu debata martangyang mahita ale debata amanami na di banua gijang hodo harorani saluhut sileon lehon na dinggan doot nasa ulibasa na mauliutus upasat hami masa na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilihanon patibulho na rajaw mo tonga-tonga ni huriam dohot tipor tibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam mutada hami godang ni sileon lehon mi tu hami asalam girgir hami mandok moliate tuho mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan debata amanami jala para siroha mauliate marohanami jala pujion nami ho ala naung ditubuh ko hami padua halihon sian godang ni asine roham tu pakirimo na mangulu marhite-hite haheo ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nunga gabe si palua jala si pangulu anak mi di hami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si ihutono nami namarasi roha do hami nuaing marningot haheyon nai nunga talu sibolis talu hamatean talu banua toru dang mabiar be hami mida hamatean do coropna ay nunga monang Tuhan nami ulu balang nagugui ibana do manogiho kami sian hamatean tu haheyon sugut alani ubahen hupangido hami saya si maroham patugu maha porsyon nami maniop barita na ulii asaw nanggang guruhanami dinahubolos hami hamateani say sungguli marohanami dohot rohani dongan nami asarap hehe hami sian parohaw na buruki asa tarulaho kami paranginay baru say pasu-pasu mahuriam dohot parbarita nauli na mamaritahon haheyo ni Tuhan nami asalam tarsunggul akan na pedem roha jala hehe sian dosa nabi say papos marohanami makaporsyai naung mardame jala mardomu hami tuho
alani pardengganan na pinatupan ni anakmu. Say pasabam jala pamalu marohanami, top pamarohana yas dohotod di na marsihohot di bagasan hami, asa tarha jok-joko kami, nang pitor hami alani hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Saya sungguh lima pakirimu na mangulu di hami, asa tarapul rohanami marningot akadongan nami, naung jumolo nialapmi, jala sa tarapul rohanami manaon si taonon di Asia nganon. Saya pulima akan namatean, na dangol, na pugos, na somarina, akan nama balu, dohot akan nama lungun tu benua gijang, marhite-hite haheyo ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen ale amanami na di benua gijang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malamoni roham di bonotongaon songon na di benua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami to gihon tu pangunjunan, pelua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnidaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim. Amen. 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 Horas, selamat Paskah Madihita.